Keyboard compact 200 ribuan ini cocok buat lo yang pengen masuk ke dunia mechanical keyboard. Ini Heroic KX3 keyboard 65% dari Rexus. Tapi jangan salah, dengan harga segitu, value-nya udah oke banget. Dari materialnya yang udah solid, looks-nya yang menurut gue minimalis banget, perpaduan warna abu-abu case dan keycaps-nya bikin kesannya seamless. Tapi, buat yang tetap pengen mencolok, tenang, ini udah ada rainbow lighting dengan beberapa mode. Koneksinya wired only, pakai Type-C, dan mantapnya ini keyboard udah support hot swap 3 pin. Jadi kalau ganti switch nggak usah solder-solder, tinggal copot dan pasang aja. By the way, di paket penjualan lu dikasih spare switch dan keycaps aksen merah loh. Lumayan lah buat ganti-ganti looks kalau bosen. Untuk unit gua, switchnya pakai konten brown ya. Feel-nya tactile. Berikut tapping sound-nya. Gimana menurut kalian keyboard ini? Komen di bawah ya. Cek ranjang kuning buat yang tertarik. Jangan lupa like dan follow kalau konten gue menarik. Gue Paul, cabut.